Nyob zoo tag nrho na, kuv ib tsoom me phooj ywg nyob rau saum YouTube es niaj hnub txhawb nqa kuv mloog kuv tej neej neeg sab sij huam ua ntu zus los mus na. Tom tob peb hnub no kuv tsis los piav neej neeg sab sij huam lawm los vim yog tsis muaj neeg txhawb nqa kuv thiab tsis muaj neeg raws kuv es kuv thiaj tsis los mus piav lawm os tsoom me phooj ywg. Es nim no hmo no kuv yuav los muab ib zaj nyuag dab neeg hais ua si rau tsoom phooj ywg sawv daws soj qab nrog kuv mloog ua ke na. Zaj no tsis yog neej neeg os, yog dab neeg na. Thiab nim no thov caw kuv ob tug me nus txhawb nqa kuv tas li ntawd, tus ib yog tus me nus Hmoob Mes Kas, nim no muaj lub npe hais tias Xyooj Tshais Naum, tus ob yog tus me nus Hmoob, xyov yog Hmoob nyob Nyab Laj teb los xyov yog Hmoob nyob Nplog teb no na, txawj txawj khob kib taj ntawd es koom koom kuv ntawd thiab na. Faib neb ib leeg ob peb tug phooj ywg tuaj mus txhawb nqa kuv os. Yog neb tsis faib phooj ywg tuaj mus txhawb nqa kuv ces ntshe kuv yuav tsis tuaj mus piav sab sij huam piav neej neeg tuaj mus nrog nej sau ntaub sau ntawv sib tham ua si lawm na tsoom me phooj ywg. Es thov caw nej nrog kuv mloog zaj dab neeg no na. Zaj dab neeg no muaj lub npe hais tias xeev laus muaj nim no tswv yim zoo, pha niam pha txiv pha ib cuab kwv tij los mus rhawv zej rhawv zos nyob rau lub nroog Vas Vias no na. Thov caw tsoom me phooj ywg zoo soj qab nrog kuv mloog ua ke na. Puag thaum ub os, nyob rau lub ntiaj teb no, nyob rau yav qaum teb pem no txwm muaj ib lub zos na. Lub zos no nyob rau lub teb chaws cua loj loj tas zog na, ces txawm muaj ib nkawm niam txiv nim no yug tau ib tug me tub, ces muab tus me tub ntawd hu ua me tub Tswv Yim Zoo no. Ua cas nyob tsis tau ntev tom qab no xwb, tus me tub Tswv Yim Zoo ntawd kuj loj tiav hluas tuaj mus. Lub tswv yim kuj zoo kawg nkaus li niam thiab txiv lub tswv yim uas lawv nkawd tis ntawd, li nkawd lub siab ntshaw lub siab xav. Tab sis tus me tub Tswv Yim Zoo no, nws niam nws txiv yug tau nws yog ib tug me tub twm zeej xwb. Nws kuj tsis muaj nkauj muaj muam, tsis muaj kwv muaj tij, yug tau nws ib leeg xwb ces tas rau nws lawm. Ces nim no tub Tswv Yim Zoo loj tuaj mus, nws kuj yog ib tug neeg siab loj siab dav, pab kwv pab tij, pab niam txiv kwv tij neej tsa ob cag. Ces lawv pom tau hais tias nws yog ib tug neeg siab loj siab dav siab zoo, ces lawv cuab kwv tij ntawd thiaj li mus nrhiav poj nrhiav sev rau nws yuav na. Nrhiav tau poj tau sev rau nws yuav lauj, npaj no nws muaj poj muaj sev lawm. Ces lawv thiaj hais tias lawv muab nws tsa coj los mus ua ib tug me nim no xeev laus thawj coj saib lawv lub zej lub zos ntawd, lawv lub zej zog ntawd los tsis muaj tus tseem ceeb, es lawv tsis tau nim no muaj tus thawj coj no ces lawv thiaj muab nws tsa ua ib tug me thawj coj xeev laus na, los nyob rau lub zej lub zos ntawd, los kav lub teb chaws ntawd nyob tsis tau ntev. Nws kuj muaj tub muaj ntxhais yuav tiav nkauj tiav nraug lawm thiab. Ces lawv lub teb chaws ntawd kuj yog lub teb chaws muaj muaj cua, cua hlob hlob es toj toj siab ntawd. Lub caij es nim no nplej txhawv kiag es 9 hli, 10 hli nplej txhawv tshaws ntawd ces cua loj loj los nplawm tej paj nplej ces nim no cov nplej ntawd puv tsis zoo, nplej liv tag. Koj txawm ua tau ntau npaum cas los txog thaum muab ces yeej ntaus tsis tau ntau li. Ces lawv thiaj li hais tias nim no yog lawv lub teb chaws ntawd tsis zoo ua noj ces yog lawv yeem los ces kom nim no xeev laus Tswv Yim Zoo coj kwv coj tij, coj niam coj txiv, coj niam txiv laj mej pej xeem es lawv los mus nyob rau lub nroog Vas Vias, hnov lawv hais tias lub teb chaws Vas Vias nram no yeej tsis tau muaj neeg los rhawv zej rhawv zos nyob li no, rhawv liaj rhawv teb, kom lawv los mus no ces nim no huab tais xeev laus Tswv Yim Zoo ntawd thiaj li hnov li ntawd ces nws thiaj li mus sab laj rau nws cov kwv cov tij, rau nws tsoom niam txiv laj mej pej xeem ob cag ces lawv thiaj tias, Peb mas tsis muaj dab tsi, koj hais tias pais ces pais xwb, koj tias nyob ces nyob xwb. Peb lub teb chaws no kuj yog ib lub teb chaws no no cua loj loj, txog lub caij nim no nplej txhawv ntawd ces tsis tau nplej, peb txawm ua tau ntau npaum cas los cua loj loj ces nplej liv tag, txog thaum muab ces muab tau me me xwb, mus kuj mus No ces nim no xeev laus tswv yim zoo thiaj pha lawv los lauj, pha kwv pha tij, coj niam coj txiv, coj niam txiv pej xeem oj cag los mus. Ces lawv thiaj los pug pem qaum teb pem los na, thiaj li los txog rau pem lub nroog Vas Vias pem. Ua cas los txog rau pem mas yeej tsis tau muaj neeg los rhawv zej rhawv zos nyob li lauj. Hav zoov nuj txeeg ntsuab xiab loj li loj. Nim no lawv thiaj li los luaj tsuag tsuag tom tshav nyob hoom thiab ntawm tab laj uas chim no lawv nyob ntawd ntag na. Ces lawv thiaj li txiav tsuag tsuag tej nyuag xyoob ntoo ntawd coj los mus ua tsev khuam tsev tsuag tsuag, tau ib leeg ib qho nyuag chaw ces lawv lam nyob. Lam nyob li no tso, mam maj mam npaj mam ua. Ces nim no xeev laus tswv yim zoo thiaj xav xav nws tawm mus ncig ncig ntsia ntsia tej toj roob hauv pes zoo zoo, pob zeb pob tsuas ntau li ntau pem tej. Ces nws lub tswv yim zoo ces nws thiaj li hais rau nws cov nim no kwv cov tij, hais rau nws cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws hais tias, ua li no na, peb lub teb chaws Vas Vias no roob zeb roob tsuas ntau li ntau pem tej no, tso peb kwv rauj kwv taus pais tsoo tej pob zeb pob tsuas no, peb muab tsoo kom tawg ces peb muab xim ua tej lub tej lub kom luaj li npoj pob luaj li txiv lws zoov tso peb sim coj los mus tsim ua tsev seb puas zoo. Ces cov niam txiv pej xeem mus rau nws cuab kwv tij thiaj hais tias, ua li koj hais los yeej tau kawg, cia peb mus sim seb. No ces cov txiv neej cov hluas thiaj li kwv rauj kwv taus pais tsoo pob zeb pob tsuas pem dawm tsua es tuaj mus rau kav xim ntag na, tsoo txoj kev ntawd ntag, tab sis yeej tsoo tsis deb ntawm lawv lub qaum Vas Vias ntawd ntag. Ces cov txiv neej muaj zog ces pais tsoo lauj, tsis muaj tsheb thiab xyov yuav ua cas thauj tau cov pob zeb no los mus rau nram tsev. Ces nim no xeev laus tswv yim zoo thiaj tias, ua no na, cov txiv neej thiab tub hluas muaj zog lawv pais tsoo cov pob zeb pob tsuas no lawm ces nej cov poj niam me nyuam, ces nej tuaj mus ev na, tuaj mus nqa, tus nqa tau ib lub ob lub los nqa, tus ev tau peb plaub lub los nim no ev li ntag. Ces cov tsoo ces tsoo nws, ho cov nej ris ces nej kav tsij ris na, peb tsis muaj tsheb tsis muaj dab tsi thauj los mus. Hais no ces cov poj niam me nyuam los lawv kuj kam, lawv kuj tias ua li los mas peb los kuj tsis muaj dab tsi ua thiab. Ces lawv thiaj li tuaj mus ev cov pob zeb pob tsuas zeb ntsuab zoo zoo nkauj ntawd los mus lauj. Ces lawv thiaj ev kiag los mus tso rau ntawm taj laj uas nim no lawv ua tshav nyob hoom ntawd ntag, ces lawv thiaj ev coj los mus tso rau ntawd lauj. Ces cov txiv neej tsoo tau ntau heev lawm ces cov poj niam kuj ev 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 tau ntau kawg nkaus los puv tau ib tiaj ntawd ces npaj no lawv tsoo txaus lawm ces nim no xeev laus tswv yim zoo hais tias tsoo li no xwb tso coj mus sim, yog ua es yog khov no ces peb mam li tuaj mus tsoo es mam li ua nej li na. Mus txog mas xub xub ua kuv lub ntag os. Hais li ntawd rau cov kwv tij thiab rau cov niam txiv pej xeem ces lawv los txog ces lawv thiaj los luaj kiag ntawm ib sab ntug tshav nyob hoom ntawd ces luaj tsuag tsuag tas nrho ces lawv thiaj li muab cov pob zeb pob tsuas ntawd coj los mus sib tib lauj, sib tib es cais ua hoob, sib tib cais ua hoob. Ua cas sib tib cais ua hoob lawv diaj kuj khov kho npaum nkaus dab tsi, tab sis mas yog tsis muaj xi mas coj los mus pleev tej kis tej kis khoob ntawd xwb. Ces xeev laus tswv yim zoo thiaj tias, Ua, tsis muaj dab tsi coj los mus pleev tej no ces mus kom cov poj niam me nyuam mus yawm cov xub zeb hauv tus ntug dej hauv na, coj los mus es peb lam muab sib do sib do rau tej nyuag tsig zeb no es peb muab coj los mus pleev seb pom ruaj. No ces cov poj niam me nyuam ces twb tsis muaj xuab thiab, nqa tej nyuag hlau thaj hlau tuaj kub os, hlau Hmoob mus kaus cov nyuag xub zeb ntawd ces kaus rau hauv hnab rau hauv kawm ces ev coj los mus nchuav rau pem no tau ib pawg thiab lauj. Ces lawv thiaj li khaws cov nyuag pob zeb, yawm cov pob zeb me me thiab ces coj los mus sib hauj sib hauj. Ces lawv sib hauj, lawv muab coj los mus nim no so pleev rau tej qhov nyuag uas khoob khoob es cov pob zeb pob tsuas sib tib ntawd na, lub tsev tej phab ntsa ntawd ces muab pleev rau tej kab tej kab nyuag khoob ntawd ua cas ho ruaj ruaj thiab ces lawv thiaj li sim ua sim ua ces thiaj ua kiag tau nim no xeev laus Tswv Yim Zoo lub tsev lauj. Ua tau lub tsev mas loj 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 dav dav cuaj chaw nkaum cuaj hoob lauj. Tseg me qab khav mas dav li dav. Ho nim no tso kiag qhov rooj tag ces dua ntais rau tim lub niag qhov dej qhov tsua tam sim no lawv ua chaw thooj thiauj tid ntag na. Tso kiag xeev laus Tswv Yim Zoo lub qhov rooj tag ncaj ncaj rau lub qhov dej tawm ntawd thiab lauj. Ces npaj no ua tau tas ces nim no xeev laus Tswv Yim Zoo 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 siab ces nws thiaj mus ncig nws lub tsev, mus ncig saib ncig sab nraud tas, mus ncig hauv ncig hoob tag, mus ncig hoob ncig ncig tag, ces nws mas zoo zoo siab ces nws thiaj li tawm tuaj nyob rau ntawm qhov rooj. Nws yeej tsis faj txog dab tsi ces nws thiaj seev hais tias, Ob, zaum no yus lub tswv yim coj niam txiv laj mej pej xeem los mus rhawv liaj rhawv teb nyob rau lub nroog Vaj Vias no, es yus los muab tej pob zeb pob tsuas no tsoo coj los mus puab vaj puab tsev kuj ua tau ib lub tsev zoo kawg nkaus li lawm lauj, es cuaj hoob nkaus, es loj li loj, yog leej twg lam tuaj mus pw puv kuv cuaj hoob cuaj chaw no ntshe kuv muab kiag kuv tus me ntxhais nkauj ntxawm rau nws yuav na, ua kuv tus vauv kiag tiag, es yuav los kav nim no lub teb chaws no tiag, yog leej twg muaj peev xwm tuaj mus pw puv na. Txawm seev peb zaug li no nram qhov rooj tag lauj, ces niag zaj txwg zaj laug os, nyob tim qhov tsua nim no qhov dej tid hnov lauj, ces niag zaj txwg zaj laug txawm tawm plaws tuaj, txawm hais tias, Ub, txiv xeev laus, koj hais tiag los hais dag na? Teb nim no lub suab ntxhe nqhawv laus nqhawv tid tuaj li ntawd ces txiv xeev laus Tswv Yim Zoo hais tias, Ua, kuv pom xeeb yog ib tug me xeev laus kuv yuav mus dag koj na. Hais tau lawm ces yeej ua tau tiag, yog leej twg tuaj mus pw puv na. No ces niag zaj txwg zaj laug rov qab hais tias, Muaj tseeb tseeb li tiag vos, koj tsis rhuav koj cov lus vos. Txiv huab tais Tswv Yim Zoo uas nim no xeev laus Tswv Yim Zoo los nws kuj xav hais tias ua cas lam muaj ib tug dab tsi teb tid tuaj thiab, ntshe tsam yog ib tug zoo neeg thiab ces cog lus rau tso, muab ntxawm rau seb yog tus swm zeej dab tsi, yog neeg los yog dab no thiab na. Nws kuj tsis faj txog tias ntshe yog niag zaj txwg zaj laug nyob tim qhov tsua tid no na, ces nws kuj tias, Tiag lauj, kuv yeej tsis dag li na, kuv yeej hais tiag tiag, kuv pom xeeb yog ib tug xeev laus lawm, kuv hais tau kuv rhuav tsis tau os. No ces thiaj tawm plaws tuaj thiaj tias, Tiag tiag li na, yog li ko na ib chim ntag os, kuv mam li tuaj na. Teb li ntawd ces suab ntsiag tid tuaj lawm. Ces ua cas pw hmo ntawd pw txog ib tag hmo kuj tsis ua cas thiab, nws sawv los mus nim no saib nws cov hoob tsev ntawd kuj tsis pom dab tsi tuaj mus pw hauv thiab. Ces nws rov qab los mus pw rau tom nws hoob, ua cas nws tsaug tsaug zog ces nws pw ib chim pom kev qaib qua qua ces nws sawv tsees los, ces nws thiaj li pais saib na, ntuj, ua yam daws mas chev puv nkaus nws cuaj chaw ntawd lawm tiag tiag lauj. Ces txawm hais tias, Nim no txiv xeev laus lauj, koj hais li ntawd seb puas muaj tiag lawm, zaum no kuv tuaj mus pw puv koj cuaj hoob cuaj chaw no lawm na, koj sim los saib seb mas, kuv yuav laib koj nim no ntxhais nkauj ntxawm tiag lauj no ces txiv xeev laus Tswv Yim Zoo thiaj pais xauj na, ntuj, tib tug niag zaj txwg zaj laug mas ib liab ploog, qhov ntswg mas yim cuaj ceg ho nim no ua nplai thi zim xwb lauj, npaum nkaus cov niag zaj uas lawv puab puab rau tom vaj ntag na. Nim no ua nplai rees li ntawd ho ib mas liab ploog li ntawd ntag. Ces txiv nim no xeev laus Tswv Yim Zoo ntshai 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 lauj, ces tias, Thov lauj, kuv mam muab rau koj lauj, kuv tsis rhuav kuv cov lus lauj. Yog hais tias koj tsis muab peb hnub tom ntej no kuv mus tsev lawm os, koj tsis xa ua nim no koj ntxhais nkauj ntxawm tuaj ces kuv nphau toj nphau pes kom txhub nej lub niag nroog Vaj Vias no kom nej tsis tau chaw nyob xwb ntag na. Koj pom xeeb yog ib tug nim no xeev laus na, koj hais tau koj yuav tsum ua tau na. Ces txiv xeev laus tswv yim zoo thiaj li hais tias ua li los mas, peb hnub tom ntej no tso kuv mam xa kuv ntxhais nkauj ntxawm tuaj rau koj, yeej tsis rhuav lus li os, yeej yuav tsum ua kom tau xwb xwb. Ces niag zaj txwg zaj laug ntawd tawm maj mam tawm nkag ntawm qhov rooj tag mas tib tug niag nqus zws dua ntais tim qhov tsua lawm. Ces npaj no txiv xeev laus tswv yim zoo ntshai ntshai lauj, nws xav li cas los yuam kev lawm lauj. Ces nws thiaj li hu tag nrho nws cov kwv tij, nim no cov niam txiv laj mej pej xeem tuaj mus sab laj hais tias yuav ua li cas lauj, kuv los tim kuv ncauj hlob thiab los nyob lub teb chaws no los tsis tau paub, thiab kuv cia li muab seev li ntawd ces cia li teb tiv tuaj ces cia li tau cog lus rau lawm. Kuv xav hais tias yog tus swm zeej dab tsi, saib yog neeg los yog dab thiab yuav teb laus nqhawv tiv tuaj tsam yog ib tug zoo neeg no kuv thiaj li tau cog lus hais tias kuv yuav muab Ntxawm rau no. Ua cas cia li tuaj pw puv kuv cuaj hoob cuaj chaw no lawm tiag tiag, yog niag zaj txwg zaj laug tim niag qhov dej tid xwb lauj. No ces cuab kwv tij tag nrho, cov niam txiv laj mej pej xeem ces hais tias, Ub, tsis tau na, kawg yuav tau muab rau xwb na. Tsis muab rau ces ib pliag nws chim siab ces nws yuav ua toj pob peg nphau ces yuav nphau toj roob zeb tsuas los txhub peb lub nroog Vaj Vias no ces peb yuav tsis tau kev nyob lawm na. Tab tom peb nyuam qhuav los rhawv ua tau tsev rau koj xwb, peb tseem tab tom npaj peb li lub teb chaws no liaj ntau li ntau nram tej nrad ntshe yuav zoo heev li na. Es cia li muab rau xwb, koj tus Ntxawm ib leeg xwb ho peb na tag nrho ib lub nim no zej zos no, yog nws muab nphau ces peb yuav tuag tag, tsis tas li los peb yuav plam tas peb lub nroog no tsis tau nyob na. Sawv daws txawm pom zoo li ntawd rau txiv xeev laus tswv yim zoo lauj. Ces txiv xeev laus tswv yim zoo thiaj hu Nkauj Ntxawm los ces hais rau Nkauj Ntxawm ces Nkauj Ntxawm chim chim ces Nkauj Ntxawm quaj quaj ces txiv xeev laus tswv yim zoo hais tias, Me ntxawm, kav liam, nws ua ib siab mus mog, es koj txiv nyob koj txiv mam khwv tswv yim, seb leej twg muaj peev xwm es yuav tuaj mus soj tau koj qab taug tau koj lw. Yog leej twg muaj peev xwm es tuaj soj tau koj qab taug tau koj lw ces nim no tus ntawd yuav koj, es koj txhob poob siab nawb mog, kav tsij mus. Yog koj tsis mus ces wb ntsis niag zaj txwg zaj laug ntawd yuav nphau lub roob tsuas tim tid los txhub ces peb yuav tsis tau kev nyob nawb mog. Es nim no hnub no ces twb yog tas hnub no ces tshuav ob hnub lawm xwb, es tag kis ib hnub ces hnub thib peb ces peb twb xa koj mus nawb mog. No lauj, ces Ntxawm quaj quaj ces Ntxawm niam Ntxawm txiv lawv thiaj li muab ib tug nyuj coj los tua noj tsa lub tsev ntawd, hais tias ua tau lub tsev tshiab ces thiaj li ua kev zoo siab rau Nkauj Ntxawm, sawv daws mus foom lus zoo rau Nkauj Ntxawm, mus thov Vajtswv Yawm Saub pab pov pab puag Nkauj Ntxawm kom mus es kom niag zaj txwg zaj laug tsis txhob muab noj, es ua zaj txwg zaj laug siab ntsws es kom zaj txwg zaj laug coj pais yuav es kom muaj tus cawm seej mus cawm tau Nkauj Ntxawm rov qab los no lauj. Ces lawv thiaj ua kev zoo siab khi ib leeg ib txog hlua hauj sam es hlua daj ntawd rau Nkauj Ntxawm coj ntawm tes. Ces Nkauj Ntxawm quaj quaj ces Nkauj Ntxawm hais tias, Kuv mam ua ib siab mus, kuv ib leeg tuag xwb zoo dua. Yuav cia nim no kuv tsis kam mus yuav, yuav cia tag nrho peb lub zej lub zos no ces yuav tsis tau li, peb neeg coob li coob lawm. No ces txog kiag hnub thib peb ntawd ces ob tug tub qhe thiaj li muab Nkauj Ntxawm ntim kiag ib ce zam zoo zoo hnab nyiaj nrov ziag, coj me xauv dai ncais dawb paug ho nim no coj kiag Nkauj Ntxawm ncaj qha mus txog ntua tim rooj qhov tsua tid, niag rooj qhov tid ces thiaj li hais tias, Nkauj Ntxawm, koj nyob qhov no wb mam li kom koj Peb mus txog tsev peb mam li hais kom koj txiv hu kom niag zaj txwg zaj laug tuaj tos koj na. No ces muab Nkauj Ntxawm coj pais nyob rau tim rooj qhov tsua tid ces ob niag tub qhe ntawd los txog tim tsev no ces thiaj tias, Txiv xeev laus lauj, peb coj Nkauj Ntxawm mus txog rau tid lawm, es koj mam li hu seb niag zaj txwg zaj laug puas tawm tuaj na, koj mam hu es nws paub tias yog koj lub suab ces nws mam tawm tuaj xwb os. No ces nim no ob niag tub qhe ntawd hais li ntawd tas ces txiv xeev laus Muaj Peev Xwm thiaj li tawm plaws ntawm qhov rooj tag ces thiaj tias, Ub, koj niag nim no zaj txwg zaj laug tim qhov dej tim ko na, nim no peb teem caij teem nyoog peb hnub, twb txog peb hnub lawm, peb twb muab peb tus me Nkauj Ntxawm, kuv tus me ntxhais Nkauj Ntxawm xa tuaj rau tim ko lawm, koj cia li tawm tuaj coj kuv tus ntxhais Nkauj Ntxawm pais os, tab sis thov kom koj coj mus es koj tsis txhob muab ua li cas na, coj mus ua koj poj koj sev ntag na, es kuv yuav yuav koj los ua kuv ib tug me vauv kav peb lub nroog Vaj Vias no na. Hais li ntawd rau ces hu peb zaug li ntawd rau ces teb laus ntxhawv pawg qhov tsua tuaj tias, Kuv mam li tuaj mus xyuas lawm saum no, es kuv mam li tuaj mus coj Nkauj Ntxawm saum rooj qho. No pawg hauv av mas qeeg kaws pawg hauv. Ub yuv, nim no txiv xeev laus Muaj Tswv Yim mas tswv yim zoo mas ntshai li ntshai tias tsam ib ntsis tawm plaws tuaj txog ntshe yuav muab nws tus me Nkauj Ntxawm nqos kiag los yog ua cas lauj. Ces nws twb zaum ntua tim, nim no nws lub tsev tim no lauj, ces nws twb taws kiag ib phaj nim no paj ciab zoo zoo hawm kiag rau lub ntuj daim av thov kiag lub teb lub chaw ntawd, nim no tim tswv teb chaws ntawd nrog pab nrog puag, thov kiag Vajtswv huab tais ntuj, nim no Vajtswv Yawm Saub los nqa txoj koob txoj hmoo los nrog pov nrog puag, ua kom niag zaj txwg zaj laug ntawd tsis txhob muab noj, ua nws siab nws ntsws kom nws coj mus ua poj ua sev xwb no ces hlawv kiag ib phaj ciab thov tag nrho ces coj mus txawb kiag rau tom nws lub thaj sam es nyob rau tom ib hoob ces nws cia li los pw tsaug zog ntawm, nim no nws hoob ntawm tag lawm ces nws pw pw ib chim nws tsim los mus xyuas na cov ciab kub zoo zoo ti nkaus lub phaj, yeej tsis pom ib qho ciab nrog, yeej tsis pom ua li cas li. Ces nws thiaj zoo siab hais tias, Ob, kuv nim no phaj ciab no kub zoo zoo, pawg saum ntsis ti nkaus hauv hauv paus yeej tsis pom ib teej ciab nrog rau qhov twg. Tej zaum kuv tus Nkauj Ntxawm yuav tsis raug niag zaj txwg zaj laug ntawd noj na. Yav tas los mas yog muaj kev nyuaj siab dab tsi koj hlawv thov kiag, nim no yog muaj kev phem kev tsis zoo ces cov ciab ces yeej kub tsis zoo li, yeej txeej ua tej teej tej teej daj vog mas puv lub phaj li ntag, yeej kub yaj tsis zoo li ces thaum ntawd ces yus yeej tau kev ntxhov siab. Xeev Laus tswv yim zoo hais li no na, yog hais tias nej muaj kev nyuaj siab dab tsi es nej hlawv nej cov phaj tswm ciab ntawd thov txog lub ntuj daim av, thov txog es nim no Vajtswv Yawm Saub ces yog cov theem qhaim los yog cov ciab ntawd kub zoo zoo es yeej tsis, cov uas nim no kua daj daj ntawd yeej tsis nrog puv lub phaj ntawd ces yeej zoo xwb xwb. Ho yog muaj kev nyuaj siab dab tsi koj thov ho yog cov nim no theem qhaim los cov ciab ntawd, tswm ciab ntawd kub tsis zoo es yeej cia li nrog puv lub phaj ntawd tas ces yeej tsis zoo li no na. Nim no txiv xeev laus tswv yim zoo hais li ntawd os, yus tus neeg ces yeej yuav tsum ntsib qhov kev phem kev tsis zoo xwb no na. Ib tsoom me phooj ywg nej yuav tsum kawm kuv qhov no mus, thaum twg muaj kev nyuaj siab dab tsi nej yuav tsum coj pais hlawv thov, nej saib cov nim no theem qhaim, saib cov tswm ciab nyob hauv lub phaj na. Ces nim no txiv xeev laus tswv yim zoo thiaj li hu tag nrho cuab kwv tij tuaj ces thiaj tias, nim no kuv hais no rau nej cov kwv tij na, nyaj yuav tsis ntshai. Kuv hlawv hmo no kuv hlawv uas nim no kuv lub phaj ciab no thov tag nrho lub ntuj daim av, thov Vajtswv Yawm Saub, nim no thov lub teb lub chaw ntawm no mus rau niam txiv huab tais ntuj, cov theem qhaim cov tswm ciab no kub zoo zoo, yeej tsis pom ib tee dawb ib tee daj es yuav nrog es yog yuav ua npaum nkaus dab tsi rau hauv lub phaj no li na. Nej saib ne, yeej tsis muaj ib tee li, huv si kub ua nws du lug ti nkaus hauv nim no qhov es yus muab hlawv es lo lub phaj xwb. Yeej tsis pom dab tsi li. Tej zaum yuav tsis ntshai os, tej zaum niag zaj txig zaj laug yuav yuav ua poj niam thiab kuv tus me nkauj ntxawm zoo nkauj heev. Tab sis mas nim no seb puas muaj leej twg yuav mus muaj peev xwm yuav lawv tau kuv tus nkauj ntxawm qab mus yuav muab niag zaj txig zaj laug ntawd tua tau lauj, es mus hu tag nrho cov niam txiv laj mej pej xeem tuaj seb leej twg puas muaj peev xwm pais tua tau niag zaj txig zaj laug ntawd. Yog tua tau ces coj nkauj ntxawm los rau nws ua poj niam no ces cov kwv tij thiaj pais hu tuaj lauj. Hu tag nrho cov niam txiv laj mej pej xeem es lub zos nws coj los ntawd hu tuaj mus sab laj seb lawv puas muaj leej twg muaj peev xwm pais tua tau ces tus twg los tus yeej hais tias, Ua, tsis tau li lauj, txiv xeev laus tswv yim zoo lauj. Niag zaj ne, niag zaj niag dab lawm es coj lawm ces yuav ua cas lawv tau qab mus. Tsis tas li los tsis zoo li tej tsiaj es yuav nyob saum nruab nqhuab los yuav nyob saum ntoo ne, nyob hauv qhov es peb yuav ua cas nqis tau mus. Tsis muaj neeg muaj peev xwm mus lauj. Kawg kav liam lauj, cia nkauj ntxawm pais, yog nws muab nkauj ntxawm noj lawm ces tas li, ho yog nws yuav nkauj ntxawm ces nyaj nws tseem yuav tuaj rau peb pom thiab, nyaj nws yuav tuaj ua phooj ywg rau peb thiab lauj, txiv xeev laus tswv yim zoo lauj. Cov niag uas nim no thawj nim no coj nyob hauv zos hauv cov kev txwj laus neeg kuj hais li no rau txiv xeev laus tswv yim zoo ces txiv xeev laus tswv yim zoo kuj ncaws ncaws hau kuj tias, Yeej yog li nej hais los mas, tsis yog ib tug tsiaj dab tsi yuav tom, niag zaj niag nab li lawm ces yeej nyob hauv qhov lawm ces yeej tsis tau li nej hais ntag no. Ces txawm muaj ib tug tub huas tub kaus no na, ces nws txawm muaj ob tug phooj ywg, es nim no muaj ib tug hu ua Ciab Xab, ib tug hu Xeem Lwm no. Ob niam txiv muaj lub npe hu ua Txam no yug tau ob kwv tij no los mus ua neeg. Nyuam qhuav txawj mus cuab yej cuab ntxiab xwb ces niam thiab txiv tuag tag. Yeej yog uas nim no txiv xeev laus tswv yim zoo lawv tib pab neeg es lawv coj ntawd los mus thiab ntag, tab sis coj los mus txog rau hauv lub nroog Vaj Viam hauv ces nkawd tsis muaj niam muaj txiv ces nkawd txom txom nyem ces nkawd tsis paub mus nrog luag khwv tswv yim mus ua ub ua no ces nkawd cia li mus cuab yej cuab ntxiab, cia li pais xawb noj xawb haus, cia li pais khawb qos daj qos zoov noj ces nkawd cia li pais rau pem roob Vaj Viam sab nraud ces cia li pais rau puag pem hauv Nas Kheb lauj. Nkawd cia li pais cuab hlua kais ces cia li pais tas zaj tas zog lawm ces tus nim no tub kaus ntawd thiaj li teb hais tias, Nim no hais no rau koj lauj, txiv xeev laus tswv yim zoo na, peb cov nram no yeej tsis muaj neeg muaj peev xwm li, tab sis tshuav ob niag npawg ntsuag uas nim no ob niag niam txiv Txam na, es twb yog koj cov pej xeem ne, koj tsis nco qab lawm los tuag tag. Pem ub peb mam khiav los na, tshuav ob niag npawg Ciab Xab thiab niag npawg Xeem Lwm nkawd na, nkawd tsis nrog peb nyob hauv no, nkawd cia li pais xauj lib rau nim no roob sab nraud, cia li taug lub kwj ha puag sab nraud pem hau dej pem lawm na. Mus cuab yej cuab ntxiab, cuab hlua kais, pais khawb qos daj qos nqeeb noj lawm, cia kuv sim pais hais seb ob niag npawg ntawd pos kam los mus muaj tswv yim os, es pos kam mus taug Ntxawm qab. Ces txiv xeev laus tswv yim zoo tias, Hais yawg Txam nkawd ob niag tub es ntsuag Ciab Xab thiab Xeem Lwm nkawd na, nkawd tsis nrog peb nyob hauv zos no. Txiv xeev laus tswv yim zoo twb tsis paub neeg coob heev lawm ces tub kaus thiaj tias, Tsis nyob, nkawd pais rau puag pem hau dej pem lawm os, nkawd twb pais cuab hlua kais cuab nim no yej cuab ntxiab. Tej thaum mag tau nraj yij coob coob nkawd tseem nqa los muag rau peb ntawm no, ib txhia niam txiv kwv tij neej tsa hauv no cov tseem yuav tau nkawd tej nraj yij los noj tiag. Teb li no rau ces tias, Yog li ko ces koj sim pais hais seb nkawd pom kam nkawd pom muaj tswv yim xwb las as. Ces niag tub kaus thiaj li ev kiag ib lub nyuag khaub hnab nqa kiag ib rab nyuag hneev ntawm tes txib kiag rab nyuag riam ces Tub Kaus thiaj li muab sim kev ntawm Vas Vias ntawd tuaj kiag rau pem no ces ncaim nplas rau pem qaum kev ces thiaj ncaj qha ntawd rau puag pem dawm ntxees kiag rau puag nraum kwj ha ces pais txog nraum hav zoov loj li loj. Mi nas mi noog mas quaj ntsho tsuam tim tej xwb xyov nkawd dua nkawd twg lawm. Ces thiaj taug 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 dej nas kheb mus rau pem toj ces hnov pa taws tsw tsw ces nws thiaj li hu hu ces nkawd thiaj teb puag pem hauv hav tsawb tias, Npawg Ciab Xab thiab npawg Xeem Lwm, kuv yuav tuaj nrog neb noj nqaij nraj nqaij yij, kav tsij teb kuv npaj nraj npaj yij kuv tuaj no. Ces nkawd thiaj teb tias, Yog yuav noj ces kav tsij tuaj pem no, nraj yij mas mag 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 wb noj tsis tag li. Ces nim no Tub Kaus thiaj pais txog, ua yug ob kwv tij ces mus khuam tsev nplooj tsawb nyob puag pem vos hav tsawb mus cuab hluav kais mas mag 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 nraj yij tej niag pawg ces thiaj tias, Koj tuaj dab tsi na Tub Kaus, muaj hauj lwm dab tsi? Tub Kaus thiaj tias, Neb tseem tuaj nyob pem tej no nyob ntev nyob ntau, peb ces twb tsim vaj kho tsev mus tsoo pob zeb pob tsuas coj los xeeb vaj xeeb tsev zoo li zoo, coj los mus ua tau xeev laus tswv yim zoo lub tsev mas loj li loj, cuaj hoob cuaj chaw mas dav li dav, suam yaj lug mus rau puag tim niag qhov sau qhov tsua tim i. Nim no txiv xeev laus tswv yim zoo nyob tsis nyob twj ywm ho tseem mus seev hais tias leej twg tuaj pw puv nws cuaj hoob cuaj chaw ces muab nws nkauj ntxawm rau no, niag zaj txwg zaj laug nyob tim lub niag qhov tsua tid cia li tawm tuaj ces cia li tuaj teb cog lus rau ces cia li nkag tuaj mus pw puv txiv xeev laus tswv yim zoo cuaj hoob cuaj chaw hauv ces cia li laib muab nkauj ntxawm rau li lawm las as, peb twb tsis muaj neeg yuav muaj lub tswv yim li cas mus soj tau qab taug tau lw. Es txiv xeev laus tswv yim zoo hais tias yog leej twg muaj peev xwm pais nim no coj tau ntxawm los ces nws muab ntxawm rau ua poj niam no, es kuv tuaj hais tshuav neb nkaus xwb tiag, peb ces yeej tsis muaj neeg yeem li, es tuaj hais seb neb puas kam tiag no. Ces ob niag kwv tij xav xav tas ces ob niag kwv tij txawm hais tias, Ob, wb los wb yeej tsis muaj tswv yim dab tsi li tiag, es yuav ua li cas ne? Yog ko na, koj pom xeeb tuaj hais wb ib zaug lawm no. Ces nim no niag tij laug Xeem Lwm thiaj teb tias, Ua li no los mas koj mus hais rau txiv xeev laus tswv yim zoo na, tag kis wb mam los tso, mam npaj tso wb mam li sim lam mus sim seb puas laib, puas coj laib ua nim no ntxawm rov qab los no. Ces Tub Kaus zoo siab hlo ces Tub Kaus nrog nkawd noj kiag ib pluag nqaij nraj nqaij yij thiab ib pluag nyuag qos daj tas nrho ces Tub Kaus ev loo Tub Kaus lub nyuag khaub hnab ces tig loo rov los, dhia los txog ntua nram nim no txiv xeev laus tswv yim zoo tsev tawm hws lug. Txiv xeev laus tswv yim zoo tias, Ub, Tub Kaus, koj twb mus pom pom nkawd, pom ntsib nkawd? Ntsib kawg, ntsib nkawd, nkawd yeej kam no, nkawd tias tag kis nkawd mam los no. Ces Tub Kaus los lawm ces nim no Ciab Xab thiaj hais rau Xeem Lwm, Ciab Xab mas yog tus kwv, Xeem Lwm yog tus tij na, ces Ciab Xab thiaj tias, Tij laug Xeem Lwm, ua cas koj niam mus teb nqaij tag npaum rau Tub Kaus na los? Es wb twb tsis muaj cuab yeej dab tsi yuav mus tiv thaiv wb thiab yuav coj mus tua tau niag zaj ntawd, txwg zaj laug ntawd ne, es niag zaj ne nyob hauv qhov tsua wb yuav ua cas? Ces Xeem Lwm thiaj tias, Tsis txhawj kiag, wb mus kiag nram zos na, wb nim no pais ntaus kiag ua ob peb tug xib xub hlau na, ob peb tug xib xub hlau vos ntawd ces wb twb nim no pom ib tsob niag xub tshuaj nyob ntawm hauv hav ntawd ne, ces wb mus twm kiag cov tawv xub tshuaj ntawd coj mus ces wb muab coj mus nyoj kiag pleev cov xib xub ntawd ces wb pais hu, yog wb mam mus nyob tim rooj qhov tsua hu na, yog tawm tuaj ces wb tua. Ces cov xub tshuaj ntawd nim no lo nws ces seb nws puas tuag xwb las, wb lub tswv yim na. Hais no, Xeem Lwm hais no ces Ciab Xab tias, Ua li los tij laug koj tswv yim zoo heev yog. Ces tag kis ob kwv tij thiaj li tws tsuag tsuag tau tib khaub hnab cov tawv ntoo xub tshuaj ntawd los txog ntua nram no ces txiv xeev laus muaj peev xwm, nim no tswv yim zoo ntawd thiaj hais tias, Es neb ib kwv tij tub ntsoj tub ntsuag ko neb lub hom phiaj lub tswv yim ua li yuav mus no caum kuv tus ntxawm no yuav muab dab tsi coj mus tua thiaj tau niag zaj txwg zaj laug ntawd thiab thiaj li coj mus pov thaiv neb. Ces Xeev Lwm hais tias, Au, thov hawm txog txiv xeev laus tswv yim zoo na, wb yeej tsis muaj dab tsi nim no coj mus pov thaiv wb li ntag, tab sis mas wb twm tau ib co niag tawv ntoo xub tshuaj ntawd los ces kuv hais tias muab cov niag tawv ntoo ntawd nyob, ces wb los mus ntaus nim no cov xub, ces wb muab pleev rau cov xub vos es cov xub hlau ntawd ces coj mus ces nim no mam pais hu seb puas tawm tuaj es wb tua xwb las as. Yog tua, yog nim no wb cov xub ntawd mus ntsia nws lawm ces cov xub tshuaj ntawd yeej yuav tsum raug nws ces nws yeej yuav tsum tuag xwb. Cov ntoo tshuaj no muaj muaj kuab ne, luag tej laus tsuas cav tias ntoo tshuaj no ne. Ces xeev laus tswv yim zoo thiaj li mam nco dheev txog ces mam tias, Yog lauj me tub lauj, kuv tsis nco qab txog lawm lauj, cov ntoo ko ces zoo kawg nkaus na. Nim no yog leej twg nqaij to es tseem ua ib qho kua ntawm ko txeej rau ces kawg tuag. Ho yog muaj tsiaj na, nab laum kij tshooj ub no tom ces muab cov ko coj los mus pleev ces ho ciaj thiab no lauj, es sim ua li ntawd seb puas zoo xwb lauj no ces nkawd thiaj li muab rau ntua tom lub qhov cub lauj kaub ces dej nyob ze ntawd thiab ces thiaj li muab hau kiag npau npau tau tib co kua daj rhuv ces muab cov niag phua tshuaj npo kiag pov tseg ces nkawd thiaj muab nyoj tib chim xwb ces kua dub nciab ub yub npaum nkaus cov swm yeeb. Ces nkawd ib kwv tij thiaj li los ntaus tsuag tsuag tau ib leeg ob xib xub zoo zoo, xub vos nram no ces nkawd muab ua nim no txiav ncau ua peb nim no tug vos, peb mas koom ib xib xub tab sis nram hauv no ces peb tug vos nkaus ces nkawd thiaj li muab cov tshuaj ntawd coj los tub tsuag tsuag ces nkawd yeej muaj nkawd ib leeg ib rab hneev lawm ne. Es hneev nim no nta zoo zoo ntawd lawm es nkawd ob kwv tij ntawd thiaj li tias, Ua li no lauj, wb ntaus tau wb muab cov nim no tshuaj no pleev tag ces wb yuav mus nyob tid hu na, seb puas tawm tuaj na, yog tawm tuaj ces wb tua kiag ntag os no ces nim no nkawd thiaj li pais lauj. Tag kis ntawd ces nkawd thiaj cuab tib ntxo ze ze ne, ntsia ntsoov tib pob zeb ces los nkaus ne, nyob ntawm ua nim no txiv xeev laus tswv yim zoo lub qhov rooj txawb pob zeb na los nkaus tim lub niag qhov tsua tid ne ces nkawd ib kwv tij thiaj li nqa loo nkawd ob rab hneev nyob kiag ntawm rooj qhov tsua sab ntug dej tim no, ua lub sab tim no ces ua tus dej loj loj ntws pem no mus ces sab tim no ces yog ntug dej ces lub qhov dej tawm kiag tid los ces txawm ua kiag ib qho me nyuam roob nyob kiag nruab nrab ntawd thiab no na, tim lub qhov tsua tid na kuv twb pom lawm thiab os. Ces nkawd thiaj li pais nyob kiag ntawd ntag, ces nkawd thiaj hu ntag lauj. Nim no Xeem Lwm thiaj tias, Kuv tij laug, zaj txwg zaj laug, nim no nyob pawg nruab qho, zaj txwg zaj laug nyob pawg nruab tid nawb. Nim no neeg yaj ceeb os, txiv huab tais, nim no txiv huab tais txiv xeev laus tswv yim zoo, txiv huab tais tuaj pawg huab tais teb tuaj, yuav xav pom yuav xav paub yuav xav saib ua nim no ntxawm tus txiv, yuav xav pom xeev laus tus vauv nkauj ntxawm tus txiv no nawb, tawm tuaj muaj lus yuav nrog koj tham no nawb. Hu peb suab tag nrho ntag lauj, ces teb laus ntxhawv pawg hauv nim no qab qhov tsua qeeg nkaws tuaj lauj. Ces tib pliag ntshis xwb ces tawm plaws tib lub me taub hau ces hub yuv luaj nkaus li lawv hais cav tshuab ces ib liab ploog ho nim no nplaig mas taum nkawv nkuav ho qhov ntswg mas ua yim cuaj theem tiag lauj. Tawm plaws ntawm rooj qhov tsua ces leej twg xav pom xav paub kuv es yuav tuaj saib kuv no tuaj tau no ntag lauj. Ces Xeem Lwm rov qab hais tias, Ua, niag zaj txwg zaj laug na, tawm kom siab me ntsis tuaj lawm saum cov nim no ntsis ntoo no, lawv tuaj sab zos tid lawv thiaj pom na. Muaj neeg tseem ceeb xav pom koj no ces thiaj li tawm siab zus siab zus siab zus txij nkaus cov ntsis ntoo, dhau plaws cov ntsis ntoo saum toj ces lub taub hau tsa nqug mas tib tug mas ib mas ua theem daws liab ploog qhov ntswg mas ua theem daws li cov niag uas lawv puab puab tom vaj ntag na ces muaj neeg xav pom kuv no ces ntsia na. Leej twg tuaj tim zos koj yog nim no huab tais nyob pawg qaum teb qab teb tuaj txog rau tim uas nim no txiv xeev laus tswv yim zoo thiab tsis tas li los kuv txiv xeev laus tswv yim zoo xav pom tus vauv. Kuv hais rau nej hais tias nkauj ntxawm kuv tsis noj kuv tsis nqos na. Peb hnub peb hmo tom ntej no kuv yuav tuaj ua tshoob ua kos rau nej noj nej haus na, es kuv yuav yuav nkauj ntxawm ua kuv tus poj niam. Teb li ntawd ces xeem Lwm thiab Ciab Xab nkawd twb nta nkawd ob rab me hneev qos qoos ces nkawd tib txhij nrov nthawb rau ces lo nkaus ob sab qhov muag ces ncho ob peb ncho cev ua nwg. Cov ntsis ntoo ntawd mas dam tsij qees tab sis cov xub vos ntawd ntsia rau ces tej xub vos ces yeej dhia rhees tab sis mas cov xub tshuaj ntawd muaj ceem heev lawm, cov ntoo tshuaj ntawd na ces mob heev lawm ces nws mas xa ncho cev tho ploj ntais rov qab rau hauv ntsaj laws no ti nkaus pawg hauv qab qhov tsua lauj. Ces npaj no nkawd tias qoo xwm lawm lauj, wb tua ncaj ib leeg ib hneev lawm os. Tag kis thib ob ntag lauj, pom kev huv vog xwb nkawd rov loo mus txog ntua tim rooj qhov tsua es lub nyuag me nyuam roob sab tom uas nim no pem lub qhov dej txhawv ntawd sab pem no na. Ua cas leej twg siab phem siab tsis zoo es yuav nag hmo peb tuaj hu ua nim no tij laug zaj txwg zaj laug nim no nyob nruab qho zaj txwg zaj laug nyob pawg nruab qab qhov tsua kom tawm tuaj mus saib txiv huab tais txiv xeev laus no. Ua cas tawm tuaj mus leej twg siab phem siab tsis zoo lauj es yuav muab peb tus me tij laug vauv tua es yuav nti nplai poob pawg lug li no lauj. Tawm tuaj, tawm tuaj, tawm tuaj mam li nrhiav tshuaj rau kuv tij laug seb no ces niag zaj txwg zaj laug nyob pawg hauv mob dhau thiab lauj ces nws los nws tsis muaj tswv yim thiab los mas pom xeeb yog ib tug zaj nim no tawm tuaj mus yuav ntxawm na, tsis muaj tswv yim thiab ces txawm tias mam li tawm tuaj, leej twg paub tshuaj los nqa tuaj thov pleev lauj no ces tawm rov qab tawm plaws tuaj lauj. Ces ob niag ntawd rov qab hais tias kom tawm siab zus tawm siab zus tuaj thiaj li zoo, muab tshuaj pleev no ces thiaj tawm siab zus taub hau siab zus siab zus txij nkaus cov ntsis ntoo tawm kom siab me ntsis thiab. Siab zog cov ntsis ntoo ces nkawd thiaj li rov qab ib leeg ib xib xub vos ntsia nkaus rau thiab ces ua yug rov qab ncho tho ua nwg me ceg xyoob ceg ntoo ces dam tsij qees ho nplai ces nti dawb vog ntawd ces ploj ntais nyooj laws rov qab dua ntais pawg qab qho lawm. Tag kis thib peb nkawd rov qab mus hu ruam thiab ntshe qhaj tuag thiab na, nws tsis nim no thwj los mus yuav ntxawm thiab tseem tawm rov qab tuaj thiab. Ces nkawd rov qab tua tag kis thib peb lo nkaus rau thiab ces mob dhau heev ces npaj no ces niag zaj txwg zaj laug ntawd cia li ua ib siab ploj hauv qhov tsua hauv ces mus hu tag kis thib plaub los tsis hnov teb, tag kis thib tsib los tsis hnov teb, ces hu peb tag kis tsis hnov teb li lauj ces nkawd tias tuag lawm lauj zaum no. Nkawd los hais li ces ua yus txiv huab tais tswv yim zoo tag nrho lawv lub nroog ntawd mas zoo siab tsis zoo lauj, zaum no tuag lawm tiag tiag lauj. Ces yuav mus muab nkauj ntxawm lauj, niag qhov tsua qhov dej loj li loj dub nciab rau pawg pem ces txog pem ces khoob vam vus rau pawg hauv lawm lauj. Pov ua nim no tog pas thiab pov pob zeb ces tsuas hnov nrov nkhi nkhoos lawm xwb twb tsis hnov lub suab xyov nws ntsiag pawg hauv twb tsis hnov tsuas hnov nrov saum no mus xwb ces lawv tseem tab tom khwv tswv yim ces yuav nim no muab neeg tso neeg es dauv hlua pais muab nkauj ntxawm, yuav pais soj nkauj ntxawm qab taug nkauj ntxawm lw lawm hauv niag zaj txwg zaj laug lub qhov tsua es yuav coj nkauj ntxawm los ua poj niam no na. Es nim no zaj dab neeg no mas ntev ntev tas zog li na, es kuv yuav muab ua ob tuam los yog ua peb tuam hais na kuv tsoom phooj ywg. Es tuam ib ces kuv muab hais los mus xaus li no na, es tseem tshuav tuam ob tuam peb ces yuav hais qhov Ciab Xab thiab Xeem Lwm nkawd mus muab tau ces nkawd ib kwv tij no tus tij siab phem kom tus kwv pais muab ces tseem muab tus kwv txhaws mus rau hauv zaj teb zaj chaw hauv mus kom mus tuag rau hauv thiab no na. Ces ua ua txog thaum kawg tus kwv tseem tawm tau los mus ces ho los mus rau pawg qaum ntuj lawm thiab no mas kuv zaj dab neeg nim no mas zoo tas zog li na kuv tsoom me phooj ywg na. Ntu ib ces kuv muab los mus hais xaus li no, es ib hnub ob hnub tom ntej no kuv mam li npaj rov qab mus hais ntu ob, qhov ntu ob mas zoo tshaj plaws tseem yuav mus coj tau Ntxawm los rau nkawd yuav, nkawd ib kwv tij tseem yuav sib txeeb Nkauj Ntxawm tseem yuav ua tsov ua rog na. Es tsoom me phooj ywg zoo, sawv daws soj qab mloog lawm yav tom ntej na mog. Kuv ob tug me nus niaj hnub txhawb nqa kuv, tus me nus Hmoob Mes Kas nim no Xyooj Tshais Naum thiab tus me nus Hmoob, xyov yog Hmoob Nyab Laj los Hmoob Nplog na. Neb yog ob tug txawj tshaj plaws, neb mloog kuv hais qhov twg tsis zoo, hais nrawm heev los neb qhia kuv, hais qeeb heev los neb qhia kuv. Kuv tej phaj tej ntaub ntawv kuv sau tsis raug los neb qhia kuv, kuv muaj lus zoo siab rau neb nawb mog kuv ob tug me nus.